Chi'n gwybod pa mae'r bwysig wedi canu i'r Cymru, mae'n anhygoel y bwysig. I fi mae cerddoriaeth yn foddion. Bron bo chdi'n gallu gosod dy bersonoliaeth yn y miwsig ti'n licio. Mae o'n iaith da ni gyd yn siarad. Ffordd o brofi'r byd, ffordd o gofio'r byd. Os gen ti ddim clem pan ti'n sgwennu rhywbeth, os ti'n dda neu ddim. A ti'n mynd yn sylweddoli wedyn, mewn ffordd. Ti'n meddwl bod yn absolutely amazing sut mae music wedi gallu dal cael ei wneud rownd deuddag nodyn. Cofio pobl. Cofio teimlad. Mae fatha chwerthin. Mae pawb yn dallt chwerthin. A pan ni'n dechrau mynd i Eisteddfod, ac oedd ti'n dechrau canu emynau, a sy'n ddim yn siŵr o geiriau, a wedyn oedd ti'n picio fe lan gen rhywun all. A, ffantastig, ti'n dweud? Deuddeg nodyn, sa'ch ddim yn bod, bwysad? Dwi ti'n yn gorfod bod yn gerddorol i licio cerddoriaeth. Allai ddim byw heb ddo fe. Disgyrchiant. Hiraeth holl y lliol. Ysgwrio. Godferchu. Cytwys. Ysgylliant. Bugeilio. Teithio yn y car am y weekend handover, y ddau yn cwrdd hanner ffordd. Sio maen nhw ddim yn gallu gwneud hwn yn perthynas nhw, really, isn't it? Rusty Clio, dad. Arigl. Croen banana ag hen mwg. 90s classics Cymraeg yr holl ffordd mas o Gaerdydd. Load o rubbish, really, ond rai bangers i fod yn dig. Oh, isn't it a lovely day? Ag, beth yw y teimlad? Yr holl ffordd lawr yr M40 ag at MacArthur Glen Designer Outlet. Na, o'n i byth yn cael aros, oedd e just mas o'r Clio a mewn i'r Volvo. All right, cwrtais, cwtches, cloi, carry tees, wedyn. Y saithdegau. Arigl, air freshener gwyrdd a coffi di.
O Eros Childs i Ch-ch-ch-ch-changes. Anthem, mam a fi. Atgof bod bywyd yn wahanol nawr. Ond byth bynnag oedd yn mynd i ddigwydd, oedd y wastod yn mam a fi am byth. Pryd bynnag fi'n clywed y gân yna nawr, fi jyst yn meddwl am... Oh, hello there! Och, f*** you! Yn ei chwrcwd ar lawr, ei thalcen yn erbyn drws y cubicle, ei thafod yn mynnu mynediad, ei dwylo yn gofyn am gyswllt. Tu ôl i'r drws yr un agaf ei gwrthod, mewn pwll o ddagrau galar, ei chalon nawr sy'n fregus y llawn poen a thrystwch colled cariad, Ryder am y gwacter. O dosturi greddf chwaerolaeth, swyn o gân i godi gwen. Ei halawd los yn flanced cysur a geiriau pur i lenwi fen. A thrwy brydferthwch moment tyner, ddaw'r cyfeiliant sobri i ben. Felly ti eisiau gwrando ar gerddoriaeth? Wel, na ti, Siom, achos ti wedi gwasgu shuffle unwaith yn ormod. Nawr, rhaid ti wrando ar fy llais i yn gwerthu rhywbeth. Glywed ein can, fi'n rhewi, dathliad ein cariad, ceidwad llawenydd, fi'n suddo, pylu, gwywo wrth i'r alaw lusgo fi yn ôl drwy hanes poenus at gofion melus. Mae'r hen gan serch wedi pydru, ac yn ei adfael beirniad ymosodol. Sy'n taro curiad cosb ar galon eog pob nodyn yn trwani yn y ddyfach, pob gair yn mygu ymhellach. Rhewi. Suddo.